दिल दिया, प्यार किया, सब कुछ तुमको मैंने दे दिया है। दिल लेकर, प्यार देकर इतना तुमको मैंने प्यार किया है। Ménggéla sin mémanam, kinggéla sin kinmanam, séwom mogéla मेरा दिल को आए no बर्बाद किया है, क्यों बर्बाद किया है, भैया। Yo, tani ko so. Jaboro, jaboro, so kito. Sé tani ko, kangkito. Lumto, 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 lumto. Sé tani ko. Lumto, kangkito. Lumto, lumto, lumto. Kangkito, kapin tani ko, kangkito, lumto. Kangkito. Sé, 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 sé. Kito na, sé na. Kangkito. Apone mone. Atai, edgapto, edgapto. Atai sé. Akidong ningkito. Atai gudang né pida, kangkito, kangkito. Sé, sé, atai kangkito. Sé atai ngadang né pida. Atai leborong nokto. Sé, sé, atai tura dunam pida. Lumto, lumto. Atai kangkito, sé, sé, sé. Sé atai gudang né pida. Tani tura dupa, atai, édé, édé. Atai leborong nokto. Lumto, lumto. Atai lumto. Leborong nokto atai. Lumto, kai, kai, kai. Lumto, bugapto atai. Kai, kai, atai. Bukumolo guyabolo, kai, kai. Lumto, lumto. Kai, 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 duboto atai, kai, kai, kai. Igo no jaldi dudagam ayo dulangka. Mamo no ngok légapé kapila oro kídíko sinta dang. Méman kapi enno kaiye royampo kapai. Mamo no kaiké légapé kapila oro kídíko sinta dang. Kaibi kapisin mamalang. Supak sin kaiké ZPM dopanamé dítagpé dudamalang. Odok kídípé no kapil ma. Aiye, aiye, moto, moto, moto. Kaiké ZPM dopanamé dítagpé dudamalang. Babu, ngom jislam ben kara bombilangko de. Ataromma, no ayop dulang de. Ataromma, nom bombikuman sékom bombiyekun. Omma kangkano jinlong pen ko bombikupa de. Mamo, ommo ayop dubo polang de. Ommo, bye bye. Bye bye. Bye bye. Oi, ara sok gato tani kadu. Oi, ho gangola tetpoto. Baboiya lula ekkom payebon. Konno ngolu, ésabéra dudom, koa ko típala, kodé sipagla dungai. Émpinamé ngolu kodém boa bomnangkula, kodé okolokkén, okojadén, ngolu sékosin édém, okkomsin kinma ngolu. Sékosin okkomsin kinma. Odokké nosin émpila, ngolu dolung ako anyik gíkumsugela, bík aminém pakkom émnan minníktoné. Émpila, nokké sopé kodém ngolu gíabo bita. Émpé mílo, olokanta kod okolo? Béléna baboiya kodé. Sopé pakkom gíto. Sop guril gíto. Noi pakkom den. Airu paika. Ngok ao Rahul bí bíroko lagidé émna longko kobo lutil lungai. Ngolukko so kangkano poril dula bopa. Badir pana moko singkama. Sir. Sir, kosém aikan kanpé kasi mosil dubolabo. Sa mílo olokanta biro. Sa mílo baboiya gípong kupabo. Ayop dulang de pakkoma. Rahul, no bag sém gela ayopé school ka, amme pamínsula gíangkuma paka. Pakkom, no abíng oyané Rahul mé kasi mosil ayopé gíbolangko, pamín dém binsumapé. Nonyi ayopé gílang dé sa, bye bye. May I come, sir? Yes, come in. O, do tetto. Kapíkan do mura? Sir, longko kané luidok, ager gernam idém. Sir, so sign kori din. Sir, sé mungkong. Nolu sémpí mílo dolu réngamé kapíyén? Buluk légangé no mépénam kamang, ngokkom luduje rémai no tatto. Omori, yari, nonyi murko sém pommatkangu. Ma, domori bí, no, asolo. Hilen kangku, get out. Sala, so ghus bikap gudun bulu. Oko tani idém ngok lunamém tanmayani. Édé tani idém ngo domori yar yar kikapé. Yar kedo. Kai! Ila, édé tani idém. Babu, silo ngolukké aipé mépopénam longé. Kapila? Babu, silo ngolukké matric result aikamala. Sékko letter paton? Kai bí first division patak. Noka? Babu, Rahul bí simple pass é. Odokké silok longé so aipé mépopénam longé. Ngo gígosupoyé. Babu, ngosin ngolu gípénam. Na, ayo pulang dé awa. Dopodak dagia, sémpé transfer dupang sigiri mínyémala. Okkon sébulu talaba? Sébulu okkon takia? Bajak agli samé, agli samé ugonam kapama? Nokkudin mujuda, ugonam kusumul ami yirkayémala. Goludak mílo séga sém gabok. Atai bula unknown gasuru, dam na jate. Ngo hupodak ngo dei, ngo lupolamang dei. Yo, atai bisol, okol okol engkangkun. Atai lulai okkom payo. Ngaso sém dula gípaksulaji émtonam ngaso sé kérang kérapé gíalaya gídung. Okom ataya dém poludun, bujima biduda ngo doying dém. Ataya kapiyé bo. Lopi longo ikabo ngonyi ganyi kapindo. Talabé, aloi garung. Ataya gísaboto. Oiya, iyo gísato. Okolokkéna aloi kírísé? Ngonyi Buruli bokké. Ngolukko so bínyi ganyé aipé ngasolla gídung. Lopi longok apin domap gídung. Apinko bipotokai. Agerém gergelapa apiném dopadamé. Apiném doludak mílo agerém gergelapak dopai. Édémpé luyok baiya. Soyum apinko bipoté. Nolu ukum sé édík ager gerpénam duji ngo gerbipé. Agerém gergelapa apiném dopai. Asém dopai, puyabém takpai, bariyém petpai, amém yikpai, dopa apiném dopai. Nokko édémpé ludung? Aiyé baiya. Nokkom lulukdan édémai gerpébo. Babu, sé hém kangkíto. Sé Guwahati bopé na ngolu gípayé na medical bopé, hém kangkíto. Babu, ngo gígo supong kapé. Majuli gípoyé. Kaibí okolai gídang né? Ngo Majuli gípong kapé. Babu, aiyop dubo pola. Ngo ajjok dariye gamison. Babu no aiyop dupolang dei. Sa no aiyop gípolang dei, lomna gíla lago. Ai no aiyop gílangka. Aiyop gípolang. Kaibí kamané? O kai. Kaiyé. Ngo bair kona gíluduné. Okkoné? Okkoné sé bulu, no manna bude glass baji bulu bila do. Lomna gígang sokke. Lomna gígang, kontak dang minute kang isa dula mai. Gígang lomna. Gígang ko amnong gílang dan gang sokke. Gílang gang ko. Owe. Owe. Wow, kangkanon koné koda. Okono, kabeng mané, belek kon. Kai, darup to. Él koné ngolum pamílo 20 bosor ko makanang aral dudak ko, dubo poipo. Mayuk, boss, ngodu mala. Nok laga ngo hupak ngo. Kai, saban na gíto. Kai, gíto. Saban ta, kumri hukum lo. Lata, lamna gíto. Hey! Oko sawa modu. Kato nolu, sibé sikat sé ukili dé. Ei Gowa, lamtélok no taniyé, lamtélok asopé gíka. Aro ngo lamtélok taniyé, émdakom sinet koné dém malik. Oi Gowa, no lupa dungala. Lupa dai na, nolu. Oi Gowa, no lagi dubo. Ei, Gowa, no kasula. Ei, Gowa, no kasula. Kai, tarap to, bilang kuat. Kai oye. Kapika no iya no? No séko? Ngok aminém Soyungé émtak. Ngo Buruli dolu bokké. Ngo kaimé mala gídom sémpé porika. No ami kabegman tani dé to okkomi kai. Sok gíto. Yu, yu, yu. Soyung oi. O Soyung. O Soyung. Okolan maye Soyung? Soyung bí lambo do gílenda kai, koyo bo. Kapika natoro no migdun konot gílenkan édémpé. Gualé ngo. Koneng koném okolok bikana. Migdun koneng koném okolok maligian bar. Soyung. No kangkindang ne? Kai kampana tattoné? No kaiyé bí. Ayop gíto iya. Ngo lugap lik biyo iya. Soyung, no kolungan. No koi ka mala si mabeng mabillu. Okol dungan Soyung? Koi ka mala si no mabeng ma. No séko? Kaya bu mamu no ngo sidaga bosilo. Ngo sodiya to, ngo akko manta. Odokké sé miglíng koné sé kasi la. Odokké no ayo dubo pola. Ngo gípíma taka kapé yaso. Miglíng koné dém sémpé atéro gímata. Odokké ngo gípodak kubo. Aiye kaiya, gípolang kubo. Hello? Hello? Kai bí? Aila gípíto no? Ayop gípíto Rahul. Odokké babu mé ayopé no dubo polangka. Cha. Kapil baiya édémpé lu. Édík ager gerpénam duji ngo gerbiyé mala. Lagima, lagima, nolu ager ger Abiyo bhaiya. Soyi bulu son, nonyi kapé solenkan? Pakkom kaiya lula okkom payébo. Doma tímapé gínamé lopi longo ikabo. Ngasod sém gíla gípak sulaji émtonam ngasod sé kérang kérapé gíalaya gídung. Édémpémíl nok dungkorabé nonyim manenik tak. Émnang tu lupayébo né. Édémpémílo ngok dungkolopé gíato. Kai Soyu. Takit kai gíaboto. Kai. Gíaboto. Gíaboto. Gíato. Gíaboto. Gíato. Ayop gíaboto lakit kai. Lakit kai? Kapikan? Okkom édém bulum idun. Soyumé apinko dobo pota. Ngo ursu pongkapé. Apinném dobo pota. Gíyang kangko. O Pakom kai, sé buna lo. Otila pote ajjoko. Aiye. Pakom kai bí okolai lendak né? Ngo odo bajjok gípongkap. Éla ajonko gídung émdak. Bím ngo ríksu pongkapé. Odokké no Soyum ayop dubol. Aiye Pakom kai. Ngosin Pakom kai gímunyé. Hei, nokkém bin miglun koné dé olo okkom kabegé. Kabeg mangkom tatbek dang malang. Aropé dé konéng gílisém okkom nai luyébon. Tapadong émpé manggap dana gíyébon. Kai, kai, gíyémíl lento. Odokké Lakit kai, ayop dupolang dé. Aiye. Kai. Bike dé sin lambé dupakang. Kai. Édé, Pakom émnam kodém. Kodaggom komanggom. Alomur jiki. Tilla doyang. Édé Merang bin kodé kila gímíl kadana. Ami okkom namai. Dusa édé Pakom émnam kodém ngo sampet péyé. Kayém pémílo. Atai. Atai, no aipé deri kaje? Atai deri man kapin. Lamku sé kadagé boda, tapatko manggap kaje. Hey. Odokké atai no album ko bonai dung émda kaje. Édé kapé kapé? Atai éré album ok légangé tani toka luné. Bí kase ko? Bí amin atai Soyung émta. Atai album dé médíl release ké? Atai 26 September dona. Atai ngomsin kabolang dei. Odokké album dok amin okkom ta? Atai ngok album dok amin Soyupakkom émta. Soyupakkom é? Tatpo dak amin dé. Atai bí okolokké? Atai bí Buruli bokké. Atai ngonyi deri gamdung lomgamna gípong kupé dei atai. Sam atai. Bakom kai kabu sikang he. Ngo supak kapian bar. Ngo supak ing duda lui bong kapé. Soyung. Bike sé tulang adaika. Ngolu supak kapiyé. Rui sé tulang dukané sin kama. Kapi mílaiya. Kai ajjok Soyung tera supolai. Kai émmílo. Sob gíto Soyung. Soyung tera supolai. Tetto. Hotung tetto. Soyung, nom ngo longko kobong, agom ako, lupé lupé émnasin, lulamala dung, Soyung. Nom ngo, édílokké katoji, asin ngo, mangangkang Soyung. Arolang. gínapé nao. Karidung nanalidém supak sinai mopénai mada. Aji kai kai gologi:ta nogot gínapé nao. Karidung nanalidém supak lopé mopénai mada. Aipé mélang sesela déko yang no ayang bidago. Tanam gínam doyídém nom supak lopé kípénai mada. दिल दिया प्यार किया सब कुछ तुमको मैंने दे दिया है। दिल लेकर प्यार देकर इतना तुमको मैंने प्यार किया है। Ménggela sin mémaném, pakinggela sin kinmaném, pasawo mogela, मेरा दिल को ai no बर्बाद किया है, क्यों बर्बाद किया है? Ngokkémpin amik kabeng mané koné sé. No aropé turjonsupé émna médola. No turjonsupé émna mémílo, ngosin édémém méda. Aropé Soyung. Ajjoko até donyi sém kíngapola, odokké jaborké dudak sém. Sir, Soyu bí kapidakkun? Konédé obosta aima. Konédok amikdé aimapé idung. Konédém lomna operation ipaye. Sir, operation inapé murkong éddík lagiyé? Konédém operation inapé murkong 1 lakh ko lagiyé. Sir, murkongdok légang sintayo. Soyungké amikdém aiyopé kapít pote sir. Aiyé. Sir, murkongdém ngo ukumolok lapong kapito. Aiyé. Operation dém sir aiyopé ibi pola. Aiyé, lomna gílalang. Hei kouwa, sé mobile nokolok paton? Sé Pakom kaiké mobile, Pakom kai mé ngo mal gídak, Pakom kai bí okol dun katoné. Pakom bí Soyumé medical lopé gíbol gídak, no lomna gídungka. Sam mílo. Mobile bomdém míla mana. मेरा दिल में भी कुछ कुछ होता है। यो, यो। Omo bí okol dungka nai. Soyu bí, kita lele. So.